arito cukuru emwe kaunti ya Tharaka Nithi kuria sumu otuko bwegoro. Anto baire kuoria ngurario nyuma ya kuorwa n'enjori. Mandagitari kugurarua kaunti ya Embu. Damu ya 15 nthigurune kwambiria gwakwa kaunti ya Tharaka Nithi. Wega mutegeri kwithawe natwe ajandene nteto cha Weru thaitha tuoni mbitagwa Eston Gitonga na mwonanirio kwa mathithio Jacinta Kagweria. Tukiambiria nteto chetu ni ati ana 17 ba cukuru ya primary ya Mutugoni no betete mbere gutegerwa cibitari ne Consolata ya Chuka na aria bara matukirwe nyuma ya kuria matunda ja kithaka jaja kwirikana jae na sumu. Amwe na bou aciari no bakwetana mbere kujukia ana baria bareketia kwamburwa kuma cibitari na eu Samuel Gaishima na nteto ejenkoroki. Arito 17 ba cukuru ya Mutugoni ntere cha Kibugwa ibarere cibitari ya Consolata mucigwa Chuka utugo bagukia munde na bangi 29 kwegwa ndagwa na gucoka miji nyuma ya kuria nchiaro cia muti uri chumu. Ni ndingirwa thimunerwa kana gaka kari gukunjenuro goko wa sister ngena rumireria nerwa na ringira mwarimu thimu ambira ni uma ngena rumireria naca nyo na imugunda ni parasa mbogoni no re na umangari negwa fununu ciana cia Mutugoni cukuru ciana fote gento ni ibirirwe cibitare ciaria muti wa sumu nyo nwakana umera negwa fununu anogekinya Kibugwa nwakaengebete bo ciandimetirwe cibitare ngeno se kinywa na uga kando mererie ngone ciana inu buria ciekari to thaa 12 ne kana kwa standard 3 ne gacire kamboria mami nuise munene wetu na birwe cibitare na moria getete ambera marere marumirwe ne kana kange kamote maria na mathi maisia na nyingi ne mwalimu mabire cukuru. Arito baba baithirito bagikaye gutumwa ikiongo wankano inda na koma kwa memero nyuma ya kuria nchiara ino ara mwarimu munene wa cukuru ino abakinyithite cibitare mwanya cia muinge ere cibitare nene ya Chuka ende bare wanuntu bomugomo wa mandagitari urodhiete na mbere na nyuma bewa umenyeri cibitare ya Consolata muci wa Chuka. Nikimwona kile kia tubenererie kia tura kwa marejaga mbareginu kwa kathagara leo atura muntu nare leo tukena leo nigithumi twegu tara mbriki na twana tukira twa tuna rika kuna twa mutatu twalisha wa chuchu na mera ni tulisha wa maria muntu alia akithikura ranji akambia utabeka wale tunini watabeka yaturikia kule muntu akithikira thini niguo utabeka kutheri kwa the break time ni wakati na shime January alafu after some times kwa na complain kumana kuleshiana mamberia kuganema kuga some pain na mamwe mamo mamberia for meeting. So after interviewing them mambera kule mbende cia mutemarire nathi na mera mandetre mutunu mandetra. By that time the number was increasing. Kogu nona there is something serious. Kogu mareta mutunu I just informed my deputy na mwera it's a serious issue. Kogu we have to go to the dispensary. Kuringana na murugamiri wa cibitari no Sister Jacinta Gaki muthemba wa somo urari nchiaro nino no thiete na mbere kuruthoro twiri mandagitari arakuga ana ibathiete na mbere kuraithirwa indi auga ati gutiriwe ari ugwatini ana bare bakwino bakwijite bathuki bakuria na batantatu na bambirwe bekirwa drip na bekirwa ndawa cia kurita sumu
daktari orende na ukuria kuonwa mutiju uria bakurite mutiju juandagwa ya maua barireana baba ingi lakini kwa orija in small quantity barire maybe bara tupende tuingi tuthatu ibo bakuonekithanagia baina symptoms chi bari complain of headache ba complain of abdominal upset na mimero bakauga ne bakuigwa bo magari na ndiurura so far no mora vomitia gukinyaja nore o vomitira gukinya gwetu noe tujukirie sample nikenda yomba kwa laboratory yoneke ketha kwina kind of kana ni thina ketha kwi thina yomba kwithira ri kunene kwa urende wa laboratory na yukirie specimen indeni ya chibitari no ya konsulata ararito baba barere kuraitherua na kagita gaka tayari ibareketi na kubwa na tayari achiari ino akaba koya gomo kujukia ana bago bathi kubaraithia na mbere ndeni ya mishi yago nkiripotera WeruTV kuma chibitari ya konsulata ndeni ya muchi wachuka mbita wa Samuel Gaishima na antubairente cia muthara ibakuoria ngurario nyuma ya kuorwa ni akuru banjoli ikiria bakuga bate kumenya gitumi kia mpuro yu antu baba barae baranetie na mwandiki wa Nteto Robert Matano baliuga ka baithokirwe ni akuru bau bengugene cia mwandiki munene okanjweje ya akuru banjoli mukoro murageri uria twaririe nawe na njere thimo augete bo ni onto bote gwetikirika ni kanjo ya akuru na bagachunku na kumenya na ate abungwa gwa karire Takachireti okurubo gatigati kuma ntura ya Mwera nteretia Muthara kaunti Meru ibatigito bakiriragira kuoria maronda muji nyuma ya bokomba kuthiro bakithuka gwanekira gigwitwa injury. Johnson Kaibei urani murito wa Karumo TTI aririkana nombete kuthwa gitura gwanire gwitwa injury ncheke ni mabitia marakomba kuthiro kiuga wati kumenyi marikombete kuthira kiruthaga anto baya anto non anto kumenya baya baicho wete baicha kete rangi baya bangwata bare ngwata bambikia banskuma bangwata yare group yanto bai batebe bamberere baita banje dio mpora so they bampora baya bandaika pampora mora ndaithere ndene ura munene andinga muturo yo aikuwa kwenda ku resist bandiro nkiarenge kwa barabara itawa nara kwa itawa muriyo bandiro nkiyo bachoka bampora mwanka banchokia na urenge na uba we nyumba ejori bare unchokia no iro banekere nguo na bag ya kwa bibi ariko otebyo ndone nyanguo ne otebyo ndone bibi ariko they just gave me the clothes pambera mbete na onto borabombie kuthrobo kiumagira kirinda kaingi kumenyekana ta Mustafa urakinya we atigitwa akioragia maronda nyuma yake kumba kuthirwa kithukagirwa ni nwe gwitwa njuri na bomba kuthirwa bakimunenkagira ndibo ya kathetina nyenje nonto bura kuga ikombie kuthirwa bakichokochana na gira na omba kuthirwa kira kwa kirinjuri karikite yani nditangi mama kiwa ati murumite mama no alo tawana tibu era ba kana tibu anjuri netegiritwe kumba kuthirwa gituraga mto kigukinyira kiwango giki itochogetie kumba kuthatokera na murangiri urari mwandiki munene wa njuri urathire na mbere na kumenerio ntobo nomba kuthira kiuga nto bainge barithi na mbere bakirutha mabitie bakibitaga njuri indi uka kuthira nto barati ba njuri na botiagirito kumba kuthira bakirutha mabitie tamara nkeruki murangiri ariuga nto bari babatiri kumba kuthira bakiro kwa borichi na bakathukirwa itagarira kiwatho kenda gutigira batomba kuthira bakiruthangagira ndakaira mabitie tamara nkiripotera WeruTV kuma nture Mwera Muthara kaunti Meru ni ugombita Robert Matano na kuntere Embu clinic officer abaire ibakwaria ngurario nyuma ya kwithokerwa netithia ba bikibiki ya baretete na mbere na maandamano jao muthenya jwegoro kurerekana madaktari baba barae bathirie maandamano jao jathire riria etithia baba bikibiki barabaithokere na kwambiria kubaora na mithimbura kubaiyera mbeca na thimo rita mwaniki na Nteto eje
Andu matesikene ni marathithukire atongoria a clinical officers nja ya ofisi cia ngavana wa Embu vuvu ya kurikiriria marurungano mao ma thayu. Andu aya ni maramarivire mamacunambia na thimu ciao na macoka matoroka. Sasa mimi nimekuwa na mauchungu because it is our right under article 37 of the constitution. We have a right to demonstrate, to picket. Sasa sisi tulikuwa tunafanya haki yetu ya constitution. Mtu mwingine hapo yenye tuna suspect ni politically motivated, ametuma watu wa bodaboda kukuja kutuattack seriously. Mimi nimenyang'anywa simu ya 5,000, nimenyang'anywa 300 yenye nilikuwa nimeshika kwa mkono na nimenyang'anywa vuvuzela. Atongoria aya marauga ati thigari iria ikoragwo ingitire ofisi ya ngavana matina matethereria na nikyo marathiire kuvura rivoti kwi borithi. Hawajatusaidia, walikuwa huko ndani hawajatusaidia. Tumekuwa tukiarasiwa hapo nje. They have done nothing to secure us. We are civil servants and we serve this government. So tunashindwa, mbona serikali iamue kuapply force ya jango kuleta watu mamluki kuja kutuchapa. Maravo ya thirikari ya kaunti gwitikira kwaraniria nao nikuo kuthiria thineno ya misara yao. Siasa haitazuruisha shida ambazo ziko katika idara ya afya katika Embu. Mazungumzo, kusikilizana itasaidia. Mambo ya kuwa tulikuwa tunafaa kuwa na mkutano leo inakuwa cancelled at the late hours of the night ama early in the morning, wakati watu wamejipanga vizuri kuja mkutano. Tukikuja pale mnatuitia watu wa bodaboda kuja kutuchapa. Kuongea ukweli, sisi ni professionals. We are professionals. Hatujaumiza hata mtu mmoja. Tunashindwa, mbona serikali ya county inataka kuapply force? Hata afadhali wangetuitia polisi. Hiyo ni madharau. Ngiripotera WeruTV kuma county ya Embu, mbetagwa Rita Mwaniki. Ndame moya 15 iria mutongeria wa Nthiguru ekire wirane antu ba county Tharaka Nithi kendio ngewe ya mweri muthiru ni ambetie gwakwa. Ndame iria yakwa murone jwa kajuke na mubunge ochuke gamba ng'ombe muthomi njoke riria akoriongete gutegera wa kibou no ritie akariba nteu gutumira rojeru kurima na rotikethiranirwa kunywa ke Samuel Gaishima na nteto iji. Akariba ntora ya ndetha na ntora irengira ya kuberu arua bakaguneka anene na murandi wa damu irethiete na mbere kwenjwa ntere ino na wirigiro bwa kubathiriria thina ya roje. Damu ino iraekwenjwa na wako na shiringi milioni 15 imurandi wa thirikari nene na tayari damu chiere icheja ni twendeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kuma kiri damu 15 ira Rais Uhuru Kenyatta aeranire na Kariba kaunti ino. Katwathithia thina ya roje thini wa Kajuke location nontu amarukaga muburoni amaturuthira. Akiaria kagita kandiunga yake kuona thina mbere bwa murandi uyu mubunge wa Chuka Gamba Ng'ombe uraimurwiriri giti kia ngavana ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi muthomi Njoki na uritia kari batumire roji ruru na njira cia kubatetheria kiri uthina mbere. Mena kumwira tumeturutana mugacha kugo bakubina damu ino utega kwenewa no tutuma gwikira roje damu ine arwikira gutuonaga tunyunyaga media bona engineer ni menda mbie na Ministry of Fisheries no tunebije makoma tunyunya roje kana makoma manyunya roje wana makenywa kana wekira makoro itakirira gulo kuthira nulo ajurikara alo ngethetia bodo tereto cha ukunda were ministry ne ye trap yaku ekie kana na kikangi mokwenda ekire mikonga ekire terapia na makoma mange yenda ndari ngi tugita baronje muntu acha na ndo ngekia kula kama na ku sasa sawa akokangia kidogo eterere no tabwa no tutuba kuga twikire damu ya kunywa yonka na makoma tenywa aronje ino ne value added service. Gutari na nkanja ndamu ino ketherere kiguni kenene kiri Kariba ndetha ndeni ya constituency ya Chuka Gamba Ng'ombe kiri kaunti ya Tharaka Nithi. Samuel Gaishima, WeruTV, Tharaka Nithi. Mtatawi ya Samuel Gaishima na otonogokia endi tochokete kagita atikura